Ai dem. Padek pule melokak bisnis jual HP second kak. Aku jual samo siapo lagi, eh? Nah, au, same Om Albin. Halo. Di mane, Ngabin? Oh, Bin. Aku ade lokak untuk nga. Au, ai, padek lokak kak. Au, au, au. Ku di GOR. Au, ade lambang Dian tebelah tu nah. Au, au. Ku tunggu situ, ye. Au. Au. Au, ku duduk di dekat Dian tebelah, ye. Oke. Au, au, dem. Au, cepat sikak, eh. Au. Waalaikumsalam. Mantap, Kak. Mano Albi ni lamo nian. Kamu dak datang-datang gek. Aku jual samo lain. Woi, Mang Yadi. Aduh, cacam. Aku baru kali ini ke sini. Aku lagi nyari, cacam malah kepleset naik. Nyari mane Dian tebelah, ada UPK di sini, cacam. Bagus ya? Bagus. Cubolah pacak dimakan ya, beso cak itu. Mantap nian. Gitu dulu. Ape kata nga bisnis tu, ai? Nah. Lokak maling di mano? Ah, sing bae kau ni maling. Jadi? Aku ni sekarang ni lagi bisnis HP second. Cacam. Tapi bukan dari maling tapi ni. Oi, dak. Aku nak jual samo kau murah be ini. Berapo? Dua ekor ini aku jual 3 juta. 3 juta? Murah kan? Nak tahu dak kau, sikok ni 3.800.000. Kan dua ekor kau dapat HP. Tapi kan ini second. Iyo, tapi masih baru. Ha, anyar nian. Dia dulu. Ai, padek HP kak. Iyolah. Tapi curiga aku, jangan-jangan kau ni penadah, masuk penjara. Sing bae kau ni. Ini ado kawan jual, dia tepepet kan. Terus? Aku nak jual ke lagi. Aku cuma ngambil untung dikit ini nih. Ai, kalu 3 juta dak tembat aku, Mang. Aku nak bayar duit kosan. Maaf nian. Lah, lagi nak berapo kau? Dem, cak ini be, Mang. Jujur be, kalu 3 juta dak tembat ku, Mang. Jadi? Tapi kalu kau galak nurun, jadi jugo. Lah, pengen dak? Berapo lah yo? Dem, cak ini be. 2,5 juta. Cak mane? Dari 3 juta. 275. Ai, dak pacak, Mang. Ku dak tek duit. Jadi? 2,5 juta. 2,5 juta. Dem, ambek lah. Tapi sen dah. Gek dah. Jadi? Au. 2,5 juta kan? Au. Dapat sen dai. Kemane malam? Dem. Ini duit, eh. HP. Dah, hitung dah. Lah, tapi 500, Kak. Lah, kan benar. Ku ngomong 2,5 juta. 2,5 juta. Au. Benar dak? Setengah juta. Benar kan? Au. Dem. Kite la deal, tos dai. Aku nak pergi dulu ye. Assalamualaikum. Jangan lupa makanlah Dian tebelah tu. Bin. Ai. Rugi ku mun cekak.